Di makatubod ang incoming 5th-year architecture student na si Manel kan pili Camarines Sur na maaapresyar asin pupusuan kan netizen an sa iyang obra asin interpretasyon sa nagaalburutong bulkang mayon. Ang digital art kaya kaini tampok si Daragang Magayon na nakasulot nin Filipiniana gown. Nagso-social media sa nasubuot siya kan makahiling nin sarong artist na nagdo-drawing nin sa diring interpretasyon sa mayon. Kung kaya naisipan niyang maggibo manin sa diri niyang obra. Hiligda talaga ni Manel ang magdisenyo nin gowns, urog na ang Filipiniana. Kung kaya ini ang naging tema kan sa iyang obra, kasabay kan nagaalburutong bulkang mayon. Sa ngunyan, nag-abot na sa labi 14,000 na reactions, labi 100 na comments, asin labi 12,000 shares ang nasambitan ng obra. May nakita po akong post ng isang artist and dinrawing na po kung ano nakikita niya dun sa picture and si Daragang Magayon nga po yun. And from dun po, nagbigay din po ako ng sarili kong interpretation kung ano din po yung nakikita ko. And yun po, si Daragang Magayon while wearing a Filipiniana gown.